Oke. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin habibana wa nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu azza wa jalla aidan, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamis bihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita kenikmatan iman, Islam dan juga ihsan. Kemudian salawat dan salam mari sama-sama kita panjatkan kepada junjungan alam Habibana wa Nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kepada seluruh ahlul baitnya, para sahabatnya, serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak sunnahnya hingga akhir zaman. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga ucapan terima kasih kepada tetamu kita Dr. Muhammad Thalhah bin Ajmain. Terima kasih, jazakumullah khairan ala hudurikum fi hadhihi qissah at-thayyibah. Hari ini insyaallah taala kita akan mengadakan visiting lecture, ya, kuliah tamu yang akan dibawakan oleh Dr. Muhammad Thalhah bin Ajmain alias Jima'ain. Terima kasih, ini saya sempat salah ketik ininya nih. Kadang kalau yang nggak paham itu ada Elias sama juga dengan apa, ada kawan dari Pahang tuh Dr. Azhar Ja'far alias Remli katanya. Baik, terima kasih. Hari ini terima kasih yang sudah hadir. Ada Bapak Andi Haris masih dari Sulawesi sana, ada Pak Faizal, terima kasih, Pak Izul Hadi, terima kasih, Pak Syukur Slamet yang udah sejak awal, Pak Ahmad Yani juga yang sedang proses untuk tesisnya juga, Pak Ajat Sudrajat, ya biar cepat selesai nih, Pak Sesep juga dan juga Pak Mitra Prasetya, ini mahasiswa baru kita di Prodi Magister Ekonomi Syariah. Insya Allah bersama-sama kita akan mendengarkan, kita akan sebenarnya lebih banyak ke diskusi dokter nih terkait dengan how to manage our time, ya, dalam khususnya di level magister ini, ya, di master ini. Kenapa? Karena kalau yang degree itu udah biasa lah, maknanya kalau mahasiswa itu kuliah di degree, di sarjana, itu biasa mereka belum bekerja gitu ya. Tapi kalau sudah master nih, dia biasanya alhamdulillah di sini sudah kerja semuanya. Pak Syukur Slamet juga di satu yayasan Islam di Cibubur sana, ya. Kemudian juga Pak Andi Haris juga jauh-jauh memang sampai ke Sulawesi sana, ya, aktivitasnya bekerjanya. Ini ada Pak Faisal dengan Pak Izul ini di sekolah dasar Islam, ya, di sekolah rendah Islam, macam apa ya, macam Sriti kalau di Malaysia nih. Sekolah rendah terpadu Islam atau apa, di sini SDIT, Sekolah Dasar Islam Terpadu. Pak Ahmad Yani juga di satu Islamic Banking di Bogor, terima kasih. Kemudian juga ada Pak Mitra juga sama, ya, beliau juga cikgu, ya, mengajar di sekolah rendah juga. Pak Ajat ini adalah Roisul Madrasah di Madrasatul Aliyah di Indonesia di Cibening. Terima kasih. Pak Sesep ini ahli bahasa dan juga aktivis di ekonomi dan bisnis juga. Terima kasih. Sebelum saya berikan waktunya, saya akan bacakan dulu kurikulum daripada the speaker today, ya, hari ini al-muhadir hadal yaum, yakni al-Ustadz Dr. Muhammad Thalhah bin Ajmain alias Jima'ain. Terima kasih atas kehadirannya. Beliau lahir di mana ya? Di Malaysia lah, ya, di Johor Bahru, ya, 5 September 1990. Jauhnya.
Saya rasa saya dah tua nih berarti nih. Saya tahun 79, 80 BZ dalam 11 tahun. Masya Allah. Berarti generasi muda kita nih. Kemudian alhamdulillah sudah berkahwin ya, ada 4 orang anak ya, dan saat ini tinggal di Putri Kulai Johor ya, dan alhamdulillah beliau menyelesaikan doktor falsafah PhD atau program doktoral beliau selesai ya, di mana ini pertama di UTM ya. Doktornya di UTM atau di UKM kemarin tuh? Di UTM sudah. Di UTM ya, betul ya, pendidikan Islam di Sirah, kemudian juga tajuk atau judul dari disertasi. Jadi kalau di Indonesia ini kita sebut nih disertasi, kalau di Malaysia ini tesis PhD ya. Disertasi beliau judulnya, tajuknya adalah pelaksanaan komposisi pengajaran sirah terhadap kemahiran berpikir aras tinggi, KBAT. Oke ya, ini tajaannya skem latihan akademi muda di SLIM UTM. Pengalaman bekerja beliau saat ini sebagai senior lecturer ya, pensyarah kanan. Jadi orang Indonesia ini bingung, pensyarah kanan ada ke pensyarah kiri, ada tahu pensyarah kiri. Jadi di pensyarah kanan beliau ada pensyarah kanan. Pensyarah kanan ini maknanya adalah senior lecturer ya, dosen senior gitu ya, dosen senior ya, sekarang di Fakultas Sains dengan sosial humaniora ya di UTM, University Teknologi Malaysia, dan juga sampai sekarang nih ya. Kemudian juga sempat juga menjadi pensyarah sambilan, jadi mungkin pensyarah sambil baru pensyarah kanan ya, macam itulah ya. Kemudian juga saya masuk ke sana tuh menjadi juga imam eksekutif di Masjid Ar-Rahman Taman Putri Kulai ya. Alhamdulillah, jadi luar biasa sekali nih ya. Kemudian juga pernah menjadi saat ini juga menjadi jurnal editor di Journal of Education Science and Technology Research ya, JESTER, Managing Editor Board. Kemudian juga sintaks literate ya di Jurnal Ilmiah Indonesia. Wah, berarti udah jadi ini di Indonesia gitu ya. Nanti insya Allah ada banyak di sini. Biasanya kita banyak perlukan nih, tapi perlu banyak nanti kita bawa-bawa ke beberapa kawan lah insya Allah ya. Kemudian juga International Journal Islamic Khazanah, ini editorial board juga di satu alma mater saya. Saya alumni daripada SGD ya, UIN Sunan Gunung Jati Bandung. Ini International Journal of Islamic Khazanah. Ini ya di kampus saya, kebetulan saya di syariahnya gitu ya. Kemudian juga Proceeding Colloquium Antarbangsa pasca Siswaza, University Teknologi Malaysia dan University Muhammadiyah Purwokerto. Ini juga banyak teman juga, kebetulan saya dekat-dekat Purwokerto sana nih tinggalnya nih, aslinya gitu ya. Dan penulis utama Sirah Daily. Ini mungkin karena kita bagi share lah kepada kawan-kawan dan juga masyarakat di Indonesia supaya boleh paham tentang sirah. Ada dua yang saya kenal ustaz di Indonesia ini yang mereka memang concern di bidang sirah. Ada Ustaz Budi Ashari dan juga ada satu lagi kawan yang di Bogor sini. Nah, kemudian ada beberapa pencapaian dari beliau, anugerah pencapaian, diantaranya adalah finalis anugerah Naib Kanselar UTM di 2020 pada anugerah Gema 2021, kemudian tokoh wacana intelektual dianugerahkan pada Gema UTM juga tahun lepas nih ya, tahun kemarin 2021, dan juga anugerah ikon gigi aktif daerah Johor 2018. Masya Allah, ini aktif berarti ya ininya ya, luar biasa. Ada banyak sekali inovasi Reka Cipta, poster 3MT, dan juga best paper di presenter award ya, banyak juga. Dan juga ada debat dan pengucapan dan penulisan. Ini saya paling suka penulisan nih ya, banyak sekali beberapa penulisan beliau nih, kita boleh banyak sharing, banyak belajar juga, karena walaupun bidang saya itu di Islamic Law, tapi saya lebih juga beberapa di education juga, di Islamic Education. Di Scopusnya ada berapa nih? Ada 1 sampai banyaknya ya, 19. Ini yang BZ nih, ada jurnal Scopusnya ada 19 saya tengok di sini. Jadi ini yang BZ. Di Indonesia ini agak mungkin agak susah sedikit bisa bila nak masuk Scopus nih. Pertama karena dia high cost ya, agak mahal. Kemarin last sekali saya tanya kawan tuh, itu dalam 20 sampai 24 juta rupiah gitu ya, jadi cukup mahal. Lepas itu pun biasa bantuan daripada university dia tak banyak sangat gitu ya, tak banyak sangat. Jadi utamanya yang kampus-kampus kecil ya, kampus-kampus kecil. Kalau kampus yang besar biasanya adalah beberapa, ada jurnal,
Internasional. Wah, ini banyak sangat perlu saya bacakan. Ada buku juga tentang kompilasi kisah menikmati perjalanan. Nah, ini yang ke saya pun nanti masih ada book chapter juga dan yang lainnya. Wih, banyak sangat. Ada dalam 21 muka surat ini. Ada dalam 21 halaman gitu ya. Jadi yang pasti hari ini kita akan mendengarkan bagaimana pengalaman beliau dan juga mungkin kita juga akan mendengar ya teman-teman semuanya bagaimana ketika di kuliah master, kuliah S2 di Indonesia, dengan juga kalau kuliah di luar negeri itu seperti apa sih, khususnya di Malaysia. Saya kebetulan sempat membantu kawan yang di UTM juga, di master juga, di MPH juga. Dulu saya ingat sekali saya bantu di perpustakaan itu di UTM itu dengan menggunakan NBVO juga, kemudian juga sempat ke FTA dua kali, berarti sempat sholat di sana juga beberapa kali gitu ya. Jadi alhamdulillah mudah-mudahan ini boleh berterusan ya banyak, dan hari ini sambil menunggu kita iftar buka puasa bersama, kita bisa mendengarkan satu pengalaman dan juga mungkin wejangan. Jadi jangan tentang bagaimana sebenarnya kita bisa memanage waktu, bagaimana mungkin meluruskan niat kita dalam belajar khususnya di kuliah ini agar nanti bisa lulus on time, tepat waktu, dan juga bukan hanya kuliah tapi mendapatkan ilmu. Baik, waktu dan tempatnya terutama dari waktunya saya beri sepenuhnya kepada Ustadz Dr. Muhammad Tolha dalam masa lebih kurang 30 sampai 40 menit. Saya persilahkan. Silakan, Dokter. Terima kasih banyak Ustaz Dr. Abdul Rahman Misno. Innal hamdalillah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Insyaallah saya mohon untuk nak share skrin lah. So nanti kita akan tengok. Okey, boleh. Teman-teman boleh tengok berdasarkan skrin. Dan adalah bahasa-bahasa yang sempat saya olah pakai bahasa Indonesia. InsyaAllah. Boleh. Silakan. Baik. Saya mulakan dengan kita mengambil satu tolakan semangat berkaitan belajar daripada hadis Nabi SAW. Rasulullah SAW. Ilmu ni, al-ilmu la yastata' tidak akan diperoleh dengan tubuh badan yang rahah, yang santai, yang berehat. Kita tak akan dapat. Sebab itu, kalau nak tengok orang yang ikhlas belajar, dia di waktu pasca siswazah, master PhD, kita seorang-seorang. Tak ada siapa yang akan tolak kita. Degree, waktu kita S1, kita ada lecturer, kita ada kelas, confirm after 4 years, kita finish. That's it. But, bila kita belajar pasca siswazah, 2 tahun paling sikit. Ada yang 3 tahun, ada yang 5 tahun, ada yang 10 tahun. Kalau di Malaysia, maksimum 10 tahun. Jadi, boleh habis ataupun tidak, yang tolak tu adalah kalau kita bersungguh, kita akan siap. InsyaAllah. Sebab itulah hadis ni, dia sebenarnya bagi motivasi kepada orang yang pasca siswa. Master, S2, S3 sebab kita belajar kerana Allah, insyaAllah. Tak ada siapa pun yang boleh tolak kita. Kita yang akan tolak diri kita. Tapi saya nak kongsikan kata-kata lagu. Tidak ada hasil prestasi yang luar biasa dari hal-hal yang dilakukan dengan biasa-biasa saja. Tak ada atas dunia ini. Rasulullah SAW berjaya buka Mekah, buka Madinah, membuka negara-negara Islam sekitarnya, disambut oleh para sahabat. Semua itu dibuat dengan cara yang luar biasa. Kalau biasa, sebelum Islam datang, sebelum wahyu datang, itu adalah biasa. Semua relax, tenang, kan? Tapi bila dibuat sesuatu yang luar biasa, akhirnya Islam mula berkembang. Itulah juga formula untuk nak siap S2 dan S3. Saya buat satu disclaimer lah. Disclaimer ni adalah satu statement. Poin-poin dalam ni adalah berdasarkan pengalaman saya sendiri. Banyak saya ambil, mana yang mana-mana teman-teman yang rasa sesuai, yang boleh diambil, yang boleh dimanfaatkan, ambillah. Mudah-mudahan jadilah saham Ramadan berganda untuk saya, insya-Allah.
Saya target sebenarnya siap saya punya S3 dalam masa 2 tahun. Tetapi sebab COVID, saya jadi 2 tahun setengah, tambah lagi 1,5 ataupun 6 bulan. Master saya buat dalam masa 2 tahun, tetapi sangat sakit, susah, disebabkan saya tak ada formula. So insyaAllah tips dan formula saya nak kongsikanlah dekat sini. Okey, setelah 2 tahun setengah, saya punya scholarship, beasiswa, saya dapat 3 tahun. Jadi saya siap 2 tahun setengah, saya ada free 6 bulan. 6 bulan lepas, saya pergi sambung study kursus in Arabic language in Mesir, dekat Egypt. So saya pergilah Mesir 6 bulan tahun lepas untuk nak belajar bahasa Arab. Bawah beasiswa. So saya diberi pilihan oleh universitas untuk habis je pengajian tahun lepas terus kerja ataupun nak pergi belajar. Saya kata nak belajar lagi lah. So saya dapat beasiswa yang memang saya punya ada tu, saya dapat pergi ke Mesir. Jadi nak ceritanya, kita ni kalau ada timeline, kalau kita planning, insya-Allah sekurang-kurangnya kita ada benda yang memandu kita. Tapi waktu kita belajar, kalau tiada timetable, tak ada planning, dia boleh jadi 5 tahun kita buat. 7 tahun sebab tak ada planning. Sebab tu benda yang penting adalah kita kena ada planning. Saya ceritakan situasi saya waktu saya ambil S3. Saya telah berkahwin, ada satu isteri saja yang halal. Alhamdulillah, seorang. Alhamdulillah. Saya merupakan ayah kepada 4 orang anak. Sepanjang saya buat master ataupun S2, saya dapat 2 orang anak. Sambung S3, saya dapat 2 orang lagi. Jadi sepanjang saya sambung PhD, ya, saya sebagai seorang ayah yang ada anak yang saya kena jaga. Saya ada ibu dan ayah. Ibu ayah saya tinggal 100 meter sahaja daripada rumah. Setiap petang saya kena santuni beliau, Profesor Dr. Ajmain tu. Setiap petang saya kena bawa anak-anak, cucu-cucu pergi ziarah. Nah, ceritanya masa saya agak padat. Kemudian saya pada waktu yang sama saya jadi imam eksekutif di masjid. Imam bertugas, imam eksekutif ni pukul 8 pagi sampailah pukul 5 petang. Kemudian 5 waktu solat tu subuh, maghrib, isyak, zuhur, asar saya kena bertugas. So padat kalau ikutkan waktunya. Kemudian saya ada ceramah kuliah-kuliah maghrib. Sebab ada tauliah di Johor, syarat nak dapat tauliah kalau di Malaysia ini nak mengajar, kena ada tauliah. Macam mana nak bagi dia kekal, kena bagi kuliah-kuliah. So saya pergi. Pada masa yang sama, kalau di kampus, di universitas, pasca siswaza, saya adalah presiden pengerusi kelab persatuan dekat sana. Daripada tahun 2016, saya masuk tak ada. Persatuan tu ada tapi tak ada presiden pengerusi dia. So saya kata sayalah yang kena jadi. Sampailah saya habis belajar, saya jadi pengerusi dia. Kemudian saya juga pegang dekat fakulti UTM. Kemudian last kali saya kena COVID. Saya waktu Malaysia awal-awal kena COVID tahun 2020. Saya kena setelah setahun daripada tu, tahun 2021. So saya kena COVID dalam keadaan yang teruk, kena pergi hospital. So nak ceritanya, situasi saya punya belajar waktu S3, inilah dia. Sebenarnya bila cerita benda ni, saya percaya setiap daripada kita semua ada komitmen. Biasanya kalau kita ambil pasca siswaza, S2, S3, biasanya bukan lagi free lah. Kita akan ada kerja, sudah ada keluarga, sudah ada tanggungjawab. So saya juga sama. Tetapi believe you can and you are halfway there. Bila kita telah sambung belajar, kita telah sambung, percayalah, kita dah nak siap dah. Sebab itu kita kena percaya diri kita. Bila kita dah mula, maknanya waktu kita nak ambil keputusan dulu nak buat, sebenarnya kita yakin kita boleh habiskan. Tak ada orang yang nak sambung buat S2, S3 ni, saya tak nak habis saja untuk nak sambung belajar suka-suka, tak nak habiskan. Tak ada. Biasanya kita akan adalah target tu kan. Dalam waktu saya belajar, saya kongsikanlah publication saya. Saya telah berjaya ada 99 publication. So ini adalah tempoh sepanjang saya belajar PhD. Saya jujur saya kata, waktu saya sambung S2, saya tak tahu pun publication.
Apa itu artikel menulis? Saya tak tahu. Pengalaman saya punya master yang sangat teruk. Saya rasa teruk lah dulu. Saya tak ada mentor, saya tak ada tim. Pada saya bersyukur usaha daripada Dr. Abdul Rahman Misno ni usahakan sesi macam ni. Dulu saya waktu master tak ada. Saya tak tahu pun ada group macam ni. Saya kena belajar seorang. Waktu PhD baru saya nampak. Saya kena ada tim untuk nak finish my journey. So ini adalah anugerah sepanjang saya belajar. Kenapa saya kongsikan? Sebenarnya wa na'udzubillah jauh sekali untuk nak cerita kan. Cuma bila saya fikirkan nak ceritanya, kita sebenarnya bila kita belajar ikhlas kerana Allah, Allah akan cukupkan kita dengan semua urusan-urusan selepas tu. Bila kita siap belajar sebabkan kerana Allah untuk nak PhD ni, untuk nak kita kembangkan kita punya bidang, dalam bidang agama, dalam mana-mana bidang, supaya orang lebih berkembang ilmu, knowledge ni. Percayalah kerana Allah tu Allah akan bagi urusan dunia ni, insya-Allah. Cuma kalau saya tanyalah kepada kita semua, pernah dengar kan study hard or study smart? Kan kita pernah ada situasi begini kan. Siapa yang dekat sini memang kena study hard? Ataupun study smart, kena ada pakai software. Okey, pada saya ini adalah kata-kata daripada dekan ataupun chair, Dean dekat fakulti kami. Dia kata saya setuju dengan kata-kata. Kita bila first study ni baru daftar, kita semua kena study hard. Sebab kita tak tahu mana formula kita nak pakai, kita tim pun tak ada lagi. Awal-awal memang kita kena susah. Try cari kelas, mungkin ada kelas yang sampai bukan gratis. Sekarang ni gratis, ambil. Semua benda yang gratis ambil. Sampai satu masa mungkin after 1 year, setelah setahun, kita rasa okay, kita dah tahu dah smart. Kita nak publication kita dekat jurnal mana. Kita nak masuk kelas yang mana. Kita nak pakai software yang mana. After kita dah study hard, kita dah tahu mana, barulah kita analisa untuk kita nak kena study smart. We need to use this application, dua-dua ni study hard and study smart. Okay, ni saya pecah saya punya proses belajar saya tahun 1, tahun 2, tahun 3. Tahun 1, kalau tanya saya lah, siapa yang di sini first year, join semua kelab postgraduate, pasca siswazah yang ada, join lah. Walaupun tak boleh nak ikut, jadi ahli dulu, dengar mana-mana kelas yang macam ni free, dia akan ada. Siapa yang tak ada kelab, kita tak akan dapat. Mana nak dapat info, mana nak dapat information, kita tak ada. Sebab tu tahun 1 adalah proses untuk nak try je, join je. Kalau boleh siapkan defense proposal. Kalau kami di Universitas UTM, untuk nak boleh buat PhD ataupun master, kena defense proposal dahulu. Cadangan saya, defense proposal waktu tahun 1. Sama ada semester pertama, biasa semester yang kedua lah. Try target. Biar belajar banyak, buat salah tak apa. Okey, tahun kedua, kita dah tahu banyak formula, kita dah tahu banyak. Kalau di Malaysia, kami didedahkan dengan teknologis untuk nak bantu kita orang, kami punya research. Anode, Mendeley, NVivo, LSTI. Jadi, tahun kedua adalah mula pilih nak pakai yang mana satu. Tahun 1 try je, yang mana selesa, mana tak selesa. Tahun kedua, mula pilih mana satu nak guna. Kita kena firm yang mana satu untuk nak guna. Dan kena buat kajian lapangan. Kalau tanya saya, waktu tahun 2 dah mula untuk nak turun ke lapangan. Buat kajian rintis pun tak apa. Pilot test awal-awal yang kena buat. Tahun 3, fokuslah. Kalau tanya saya lah, untuk nak join kelab-kelab lagi boleh, tapi janganlah terlampau lebih. Sebab kita kena ingat tujuan kita belajar, masuk S2, S3 untuk nak siapkan PhD ni dengan ilmu yang kita nak sumbang ni. Master S2 ni. Jadi fokus, bukan lagi kelab-kelab. Awal-awal kelab tak apa. Di hujung ni adalah kita kena berkongsi pula dengan orang. Percayalah bila kita berkongsi, kita mengajar, kita akan dapat lebih banyak lagi pengalaman dan pengajaran. So ini benda kalau orang tanya, bila nak baca, nak menulis? Dua-dua ni kena seiring. Dua-dua ni kena buat serentak. Ada masa membaca, tulislah sikit. Pakai handphone pun tak apa, dalam handphone. Okay, ni saya nak kongsikan tips. Tips bila journey master dengan PhD. Pertama, betulkan niat.
kita buat ni kerana Allah, barulah dia dapat pahala. Kalau kita sepanjang belajar ni kita nak ikut orang, nak siap juga, kita akan siap, tetapi kita risau pahala tak dapat. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Ada seorang ulama, dia tulis kitab Muhammad Kutub dalam Qabasat Minar Rasul. Dia syarah dalam subtopik yang pertama. Fardu ni dia kata macam ni. Maksud fardu, dia lebih tinggi daripada wajib kan. Dia kena buat macam solat. Dia kena buat. Belajar ni pun kena buat wajib. Kedua, fardu ni maknanya dia kena ada perasaan seronok. Kalau kita solat, kita akan usaha untuk nak ikhlas. Ingat balik Allah. Sebab tu belajar pun sama. Kita kena pandu balik. Kita belajar ni kerana Allah. Supaya seronok belajar. Kalau kita belajar stres, maknanya belum lagi tahap fardu. Siapa di sini kalau solat dia stres? Tak ada kan? Sepatutnya solat ni dia rasa rehat, seronok. Fardu dalam menuntut ilmu macam tu juga. Kita kena usaha macam mana nak seronok belajar. Kalau kita dah sampai tahap seronok, itu maksud fardu. Sebab itu sampai satu waktu saya seronok tulis artikel. Tulis paper, sampai satu masa saya jadi mabuk. Suka sangat. Dan kena ingat tujuan yang kedua tadi, ibadah yang kedua, dakwah lah. Kalau bukan kita buat kajian ni, siapa? Doktor di Indonesia, di Malaysia, kita ada doktor pakar. Pakar mata dia lah, pakar jantung dia. Kita tak ramai. Tapi dia tu menjadi tempat rujuk untuk kita nak bertanya kalau kita nak rawat. Hanya beberapa orang dalam bidang tu. Sama juga arkitek yang buat bangunan semua, ada orang tertentu. Dalam bidang yang ada doktor, falsafah, S3, S2, siapa di Indonesia? Kita pun masih belum ramai. Kalau di Malaysia masih belum ramai. Jadi kita kena rasa, kitalah bertanggungjawab untuk nak menambah S3 dan S2 di Indonesia dan di Malaysia. Kena rasa kita nak buat dakwah. InsyaAllah, Allah akan mudahkan sampai kita siap. Yang ketiga, inilah saya kata tadi, kena buat timeline. Kena ada timeline ni. Januari nak buat apa? Februari nak buat apa? Ini ideal. Benda ideal ni kita kena ada dulu. Kalau tak ikut jadual, tak apa. Yang first dulu, we need to kena ada. Establish kita punya timeline. Kena ada dulu. Yang ketiga, inilah saya buat. Waktu akhir-akhir saya nak siapkan PhD, saya letak tanda hari-hari saya dah siap. Bila nak hantar, saya letak dekat dinding. Buatlah. Kalau rasa boleh membantu, tampallah di dinding rumah. Okay, yang keempat, saya ada satu grup, kalau perasan dekat situ, Zaujati Yana. Itu nama isteri saya. Saya buat grup Telegram, semua tentang belajar, paper ke, link video ke, tentang saya punya kad belajar, apa-apa kajian belajar, update semasa belajar, artikel, thesis punya progress report, semua saya share dekat sini. Supaya satu masa saya nak cari mudah. Saya ada Telegram, hanya isteri saya dengan saya. Kadang-kadang isteri saya akan tanyalah, Mas, kalau di Malaysia, abang sudah pergi belum kuliah ini? Kata tarikh sekian-sekian, waktu sekian-sekian kuliah. Oh ya, terima kasih, saya masuk kuliah gratis tersebut. So saya adalah tim, walaupun isteri. Okey, yang kelima, tolong bantu diri, kena cari 3 orang kawan. Kalau dah ada kita, kawan kedua, kawan ketiga yang jadi sparring. Kalau saya tanya saya, sejantina, lelaki, perempuan, carilah perempuan. Kawan yang memang boleh jadi bersaing. Itu kawan-kawan saya. Kalau dia tengah lemah semangat, saya jadi pembangkit semangat. Dia kadang-kadang bantu saya begini, saya malas. Ada waktu kan kita lemah semangat, malas. Tiba-tiba kawan yang push kita ni tanya, Talha, saya di library, ayo bertemu sekarang. Allah, saya dekat rumah cepat-cepat, baik-baik, dengan beratnya naik kereta pergi. Kena ada 3 orang. Kenapa saya letak 3 orang? Kadang kita lemah. Kawan pertama pun lemah. Kawan kedua pun lemah. Tiba-tiba kawan ketiga semangat. Sebab itu kena ada kawan, teman, sahabat, belajar yang sparring bersama dengan kita. Dia akan tolak kita. Jangan seorang-seorang. Seorang-seorang bahaya. Dangerous. Okey. Seterusnya, kena ada contoh tesis. Saya sepanjang saya buat PhD, saya ada 3 tesis utama yang saya jadikan rujukan. Kita bukan nak cipta satu benda yang baru dekat dunia ni. Boleh nak buat tapi mungkin bertahun-tahun lama
puluhan tahun, 10 tahun. Tapi kita nak menambah kebaikan yang ada di atas muka bumi ni terhadap kajian orang. Jadi kita jadikanlah rujukan yang dah ada, siapkanlah dulu S2, S3. Bila dah ada nanti, dah ada S2, S3, barulah shake the world after that. Gegarkanlah dunia, buat kajian yang macam-macam. Sebab waktu tu kita telah ada sertifikat doktor ataupun S3 filosofi yang boleh untuk nak buat lebih kajian tanpa perlu ada nama supervisor kita. Pastikan ada tesis rujukan. Kalau tanya saya nak mudah, ada kan tesis rujukan. Siapa yang tak ada rujukan tesis, dia agak sukar nanti. Metodologi, macam mana dia nak analisis bab 4 nanti, contoh tak ada, sukar. Kelima, ini adalah kawan-kawan Ligan. Ligan ni adalah teamwork. Saya ada group discussion, beasiswa. Kalau saya tak dapat dengan diorang tak free, saya pergi dengan classmate. Kalaulah classmate tak ada, saya nak publish paper dengan kawan-kawan sekolah saya yang sambung S2, S3, saya pakat dengan mereka. Ataupun saya join conference international macam ni. Lepas tu saya contact mereka balik. Kemudian dia kata, jom taklah kita pakat-pakat buat satu paper sama-sama. Terbit di jurnal di universitas saya. Boleh, insyaAllah. Sebab itu kena ada team. Team publication kena ada. Okey, ini adalah kelab. Sebab tu saya cerita tadi, di Universitas UTM kami ada kelab yang aktif. Saya di ATI, Akademi Tamadun Islam, waktu zaman saya kami ada 3 orang je aktif. Kawan ramai ada dalam 200 orang tapi tak nampak. Mungkin ada usaha yang mereka buat, tapi kami bertiga ni keluar join fakulti lain. Join kelab persatuan. Kena ada. Kalau ada circle ni, dia akan bantu, will give a positive wave. Dia akan bagi positif punya kesan. Baik, rasa lemah semangat. Okey, begini. Jangan dulu mengatakan tidak mampu sebelum anda berusaha menjadi diri anda mampu. Ni kata-kata teman di Indonesia ni. Saya mengambil kata-kata semangat ni untuk rakyat di Malaysia. Jangan kata tak mampu. Kalau kita pun tak usaha semampunya lagi. Okey, kemudian follow lah page. Ada page ataupun FB Dr. Abdul Rahman Misno, follow. Ataupun mana-mana pensyarah, mana-mana researcher, academician yang aktif, selalu kongsi kata-kata semangat, follow. Kalau di Johor, di Malaysia kami ada ni. Ni bolehlah nak print screen ke apa, ataupun nanti saya boleh share slide. Mereka ni semua adalah mereka yang selalu bagi semangat setiap hari, kata-kata semangat kepada pelajar S2 dan S3. Ini adalah bengkel conference. Saya pergi untuk nak cambahkan minda. Kadang-kadang ada conference yang kena bayar, ada payment. Kalau rasa berbaloi, pergilah. Kalau di Malaysia, kami sekarang ni ke arah ada literature, systematic literature review. Cara menulis kajian review paper yang systematic, ada bibliometrik. Semua tu kena bayar. Sebab itu kalau keluar sikit pun tak apalah. Okey. Kalau pergi seminar metodologi, jangan pergi banyak sangat ataupun lama sangat. Nanti pening nak pakai yang mana satu. Kalau di Indonesia saya tak pasti. Kalau di Malaysia, kami banyak sangat pakai metodologi. Dan juga pakai software. Jadi kalau dah biasa dengan software tu, pakai je yang tu. Okey, pernah tak kita rasa stuck, tersekat? Belajar, kemudian tiba-tiba rasa tak tahu nak buat apa. Okay, saya kongsikan. Saya pernah kena COVID, seperti mana saya pernah cerita tadi. Saya adalah mangsa ataupun pesakit positif COVID. Saya pernah kena 3 kali sepanjang kehidupan ni lah. Saya kena 3 kali. Pertama di Malaysia awal-awal, kemudian di Mesir, di Egypt tahun lepas, kemudian tahun ni bulan lepas saya kena. Saya nak kongsikan, waktu saya kena COVID yang first, saya rasa hidup saya sekat sebab saya ada masalah paru-paru. Kemudian saya kena kuarantin di dalam bilik. The small room yang tak ada wifi internet. Tak sampai internet. WhatsApp pun tak sampai. Saya terpaksa call. Line boleh. So waktu tu saya fikir saya target PhD saya setiap 6 bulan. Rupanya saya siap PhD dalam masa 10 hari. Saya tidur setiap hari pukul 4 pagi. Baru saya tidur, lepas tu saya bangun balik subuh,
Saya straight sambung selama 10 hari saya buat. I finish my PhD thesis. Dalam masa 10 hari ni, saya call sorang-sorang. Ustaz Haswari, Dr. Khairi, Dr. Amina. Yang mereka ni pakar SPSS, saya tanya. Mana yang boleh bantu translate English? Saya call dia. Doktor boleh bantu saya tak? SPSS, publication. So, saya siap dalam masa 10 hari dengan bantuan ini. Kalau ikut logik, saya dah tersekat. Sama dengan Palestin. Motivasi saya waktu ni adalah saya teringat Palestin. Palestin di Gaza tu tersekat. Mereka terbatas dengan teknologi, sumber makan. Tapi mereka punya teknologi, subhanallah. Ada drone, ada kapal selam kecil. Hebat sangat. Sedangkan mereka ni terhad. So saya membayangkan saya terhad. Saya duduk dalam bilik yang tak ada wifi. Sebenarnya saya boleh. So saya siaplah PhD dalam masa 10 hari. Alhamdulillah. Di dunia ini, tiada orang yang tidak berjaya. Hanya ada orang yang tidak berusaha. Siapa yang berusaha, percayalah. PhD ni, S2, S3, Magister, PhD ni, kalau kita buat, sahabat-sahabat, teman-teman buat, insya-Allah berjaya. Insya-Allah siap. Sama ada cepat ataupun lambat. Tapi kalau tak ada usaha, sebab itulah tak siap-siap. Setiap hari kan kita tengok paper, tengok laptop. Bilalah nak menulis. Tak tulis-tulis. Memang tak siap. Sebab itu, buka laptop, tulislah walaupun sedikit. Bacalah walaupun tak banyak. Jadi hikmah, inilah yang tadi saya ceritakan. 6 bulan yang saya plan asalnya boleh siap PhD 6 bulan lagi. Disebabkan saya kena kuarantin, saya siap dalam masa 10 hari. Dengan izin Allah. Conference, kalau di Indonesia saya percaya banyak kan seminar-seminar. Kalau di Malaysia ataupun boleh tekan link kat bawah tu ConfB. Sangat banyak international conference yang sekarang ni semua hybrid, semua online, join lah. Pada saya join. Sebab apa? Bila saya join international conference, saya tak kenal kawan-kawan saya join bahasa Inggeris. Dekat situlah saya belajar belasah speaking in English. Tak ada siapa pun kenal. Orang nak gelakkan pun tak apalah sebab dia tak kenal kita. Dan yang best part is, after I finish my presentation, ada orang yang contact. Doktor, saya berminat dengan kajian doktor. Can we collaborate after this? So saya dapat kawan-kawan, teman-teman. Tadi saya dah jadi editor jurnal di Indonesia tu adalah semua kawan di conference sebenarnya. So daripada sanalah saya kenal teman-teman daripada Indonesia, daripada Nusantara. Sebab itu conference ni join je. InsyaAllah dia akan bantu kita punya knowledge, speaking, language dan juga kita punya jalur lebar connection dengan teman-teman. Ini adalah Google Scholar saya. Siapa yang belum ada, kalau tanya saya, untuk siapa yang ambil S2, S3, daftar je, buat je, free je semua. Google Scholar wujudkan. ResearchGate, Academia, kemudian kontaklah pensyarah dekat sana, add friend. Saya mula tahun 2019. Ini adalah saya punya paper, ini citation. Saya pun tak pernah tahu pun lah lepas tu ada orang cite-cite. Sebab kita ada satu waktu yang kita semangat untuk nak menulis. Waktu tu buatlah banyak-banyak. Waktu yang kita tengah semangat nak buka laptop, buatlah Google Scholar. Bukalah, sign in lah, log in lah ResearchGate Academia. Buatlah waktu tengah rajin. Rajin ni tak tahu datang bila. Waktu tengah rajin buatlah. Sebelum kita akan sibuk, tanyalah Dr. Abdul Rahman Misno. Bila dah jadi lecturer, banyak sangat tugas-tugas yang lepas tu nak kena buat. Tak sempat nak key in data-data macam ni. Tapi kalau kongsi macam ni punya sesi, insya-Allah sempat je nak bercakap. Tapi bila nak menulis, insya-Allah Dr. Abdul Rahman Misno hebat. Saya masih lagi nak try balancekan lah. Tapi nak ceritanya, kalau ada software macam ni ataupun web yang macam ni, kena ada. Waktu belajar ada kan. Kemudian inilah bentang conference. Saya ada kenalan daripada Afrika, daripada Sudan, daripada China. Semua ni ada teman tengah bercakap.
So bila nak boleh ada bahasa, nak gilap bahasa, nak join jadi editor jurnal, waktu pergilah conference international, nanti kita dapat teman-teman. Okey, kalau di Malaysia saya kongsilah situation lah kan. Di Malaysia kalau kita tak ada publication, dia susah untuk nak jadi dosen. Kalau di Malaysia. Contoh boleh tengok dekat sini, dia tulis untuk nak jadi dosen, dia letak syarat, dia kena ada ni, at least 3 paper in Scopus last 5 year. Ni saya ada tandakan warna biru ni. Ni sekejap saya tanda. Ini kena ada ni. Sebab itu kalau di Malaysia dia dah jadi syarat yang penting. Kalau nak beasiswa PhD ataupun S3 di Malaysia, di Universitas of Malaya, dia letak syarat waktu dia punya S2 sudah ada sekurang-kurangnya 2 Scopus publication in Scopus. Sebab itulah kalau di Malaysia kena ada publication, dia akan membantu kalau kita plan after finish S3 nak sambung jadi dosen, dia kena ada publication sepanjang dia belajar. Itu ada bunyi-bunyi yang mungkin tak sempat nak tutup, teman-teman boleh tengok. Okey, bila waktu menulis? Okey, tadi ada soalan mungkin lepas ni akan keluar. Bila waktu nak menulis PhD ni ataupun thesis ataupun kajian, saya menulis waktu office hour sahaja. Pukul 9, start from 9 AM early morning until 5 PM. Evening lah saya siapkan, saya tulis waktu tu. Dekat mana? Pergi ke library, pergilah ke sana. Masa belajar buat sungguh-sungguh. Saya sendiri tidak bawa balik kecuali kalau nak buat malam, kecuali emergency. Saya tak akan ganggu waktu keluarga, waktu anak, waktu jiran tetangga dan waktu bertemu mak ayah. Kalau anak, misalnya kita tengah buat belajar, tiba-tiba anak datang. Anak ganggu kita tak? Jangan. Sebenarnya anak datang waktu tu, mereka ni datang nakkan sentuhan, nakkan tanggungjawab mak ayah, nakkan kasih sayang ibu dan ayah. Jangan rasa dia sedang ganggu kita, tak. Dia sedang menagih, sedang nakkan kasih sayang daripada ayah, daripada ibu dia. Okey, keutamaan. Kalau kita sebagai student, kita kena ingat kita ni student. Jadi, kita kena fokus siapkan tesis. Tesis ni ataupun S2, S3 dia ada tempoh dia. Kalau di Indonesia saya rasa juga ada limit dia. Kalau di Malaysia S2 4 tahun saja. Lebih 4 tahun disqualify. Bubar, cancel master dia. Kalau S3 10 tahun, lebih disqualify. Jadi kita ada tempoh, kita terikat dengan tempoh teman-teman. Sebab itu kita kena siapkan dalam tempoh. Pelajar yang baik adalah siap dalam tempoh. Kalau nak jadi pelajar yang cemerlang pula, kan kita kalau boleh kita nak cemerlang. Siap, alhamdulillah. Kalau nak cemerlang, usaha untuk nak cemerlang. Kena pasang niat nak cemerlang. Kalau kita solat, kita nak solat yang terbaik, iaitu nak solat di awal waktu, di masjid, di saf hadapan, kan? Kalau belajar juga kita nak yang terbaik, iaitu kalau boleh GOT lah, graduate on time. Kalau PhD 3 tahun, master 2 tahun. Bila kita dapat GOT, graduate on time, kita akan dapat pahala besar sebenarnya. Kenapa? Orang akan doakan kita dan orang akan cerita, saya nak jadi macam dia. Saya nak jadi macam emas ni. Saya nak jadi macam mbak ni, doktor ni. Sebab itu dia akan jadi pahala yang banyak, insya-Allah. Okey. Ini adalah tesis saya sepanjang saya buat. Saya dah siap, saya print. Buat balik, print. Tulis. Saya sampaikan pernah ambil cuti. Saya kan kerja jadi imam di masjid dan office hour. Saya minta seminggu nak cuti. Saya dah lebih daripada timeline, saya tak ikut dah gancat tu, bacat tu ataupun timeline. Saya minta cuti dengan majikan saya duduk kat library, tidur dalam kereta sampai subuh, bangun solat subuh, lepas tu makan, sambung balik. Sepanjang 7 hari saya bawa pakaian,
kain tuala, berus gigi, kena berkorban. Inilah zaman belajar yang kita takkan dapat rasa ketika kita dah kerja mungkin. Waktu belajar nak rasa betul-betul jihad belajar, man salaka tariqan yaltamisu bihi ilm, nak dapat sahalallahu lahu tariqan ilal jannah tu, orang yang nak pergi berperang masuk syurga dia kena syahid. Susah. Ibu mengandung kemudian dapat syahid bila dia bersalin dia meninggal. Susah, sakit. Sebab itu nak dapat syurga dalam belajar kena sakit, kena rasa susah. Tulis balik, kena print, banyak kos duit pakai, tak apa. InsyaAllah ada pahala, Allah akan mudahkan laluan ke syurga insyaAllah. Saya ada orang dia hadiahkan diri dia. Misal contoh dia dah siap sekian-sekian, dia tesis ke atau artikel ke, dia belanja diri dia makan ke, pergi jalan-jalan holiday ke, ada orang macam tu. Tak apa, hadiahkanlah diri, appreciate yourself. Tapi pada saya pelik sikit. Saya cara nak appreciate diri adalah saya buat dakwah. Saya tulis satu buku, itulah buku yang saya tulis tu. Saya pergi jumpa dengan remaja dekat masjid, kemudian saya ajak mereka, jomlah kita jadi baik. Saya pergi ke taman-taman, pergi ke rumah-rumah ketua yang ada anak muda, marilah ke masjid. Saya punya cara hadiahkan diri adalah saya suka bergaul dengan orang-orang muda. Pelik sikit lah. Tapi setiap orang tu berbeza, buatlah mana yang kamu rasa selesa untuk diri sendiri. Okey, bila cerita tentang teknikal, cadangan saya, ada benda yang memang susah. Ada benda yang kita terpaksa ikut, iaitu kena tulis. Tapi sebenarnya ada trik dan tips. Kalau boleh belajar. Macam saya buat dokumentasi macam ni. Ni semua artikel. Artikel saya buat dalam Kebat, kemahiran berfikir aras tinggi. Kalau di Indonesia tu dia panggil higher order thinking skill. Dah banyaklah juga kajian-kajian saya tu di Indonesia pun banyak. Saya tulis, saya buat folder dalam laptop. Ini paper artikel tahun 2021, tahun 2022, tahun 2020, tahun 2019. Buatlah. Buat artikel, buat folder supaya kita mudah nanti nak rujuk, nak citation, nak reference, nak ambil balik nanti. Dan juga Kebat luar negara, international punya, saya letak satu folder khas. Sebab itu kita kena ada technical yang okey. Kemudian saya buat juga by kecil-kecil. Saya buat, kalau saya ada edit thesis, saya akan buat tarikh berapa hari bulan. Untuk Februari, satu folder. Untuk Mac, satu folder. So saya edit dekat situ. So dia lebih tersusun dan kemas dan kita tengok pun tak stres. Tak stres. So ini adalah literature review. Cara saya buat, nak buat kajian, saya buat satu artikel atau thesis, ambil, letak nama dia, tahun, tajuk thesis ke artikel, tahun bila. Sampel kajian dia pakai dekat guru ke kat pelajar. Macam saya bidang pendidikan, saya buat guru. Berapa ramai dia jalankan? 314. Dia pakai teori apa dalam bab yang ketiga? Dia pakai teori sekian-sekian. Konstruk dia macam mana? Pembinaan dia. Dapatan kajian macam mana? Result dia. Instrumen dia pakai soal selidik ke? Ataupun dia pakai temu bual ke, analisis dia pakai manual, pakai tangan ke, ataupun pakai software. Kemudian jurang ni apa yang kajian ni tak buat yang saya boleh buat, apa yang saya baca ada kekurangan dalam kajian ni saya tulis. So kita bila ada template ni, literature review, metrik sorotan, dia akan bantu. Dia akan bantu sangat insya-Allah. Saya dan last kali ini adalah ibu dan ayah saya yang masih hidup. Saya bersyukur, dan pada mereka yang ada mak ayah, kita kena rasa bersyukur kita ada hadiah yang special, yang doa Allah mustajab lagi, iaitu ada ibu kita, ada ayah kita. Sebab tu minta doa. Saya selalu minta balik kampung akan minta doa daripada ibu, daripada fathers and mother untuk doakan saya dan Allah mudahkan. Saya percaya dan saya yakin saya punya PhD S3 ni dimudahkan sebab saya selalu datang doa, minta ibu ayah doakan, tiba-tiba jadi mudah, jadi cepat. Siapa yang ada ibu dan ayah, kita masih ada hadiah untuk nak minta daripada mereka, doakan kita. Kemudian selepas habis, sepanjang saya belajar, saya dapat ilham untuk nak buat buku. So ini beberapa yang saya sedang buat, tafsir, tafhimul Quran,
Al-Maududi terjemah dalam bahasa Melayu. Saya ada tulis Tarbiyatul Aulad di zaman terkini, milenia. Kita ada Abdul Nasir Ulwan, itu Tarbiyatul Aulad umum. Milenia ni yang terkini. Kemudian saya ada tulis beberapa yang masih lagi, ada yang dalam proses nak cetak, ada yang sedang buat. Kalau mana-mana teman-teman dalam bidang pendidikan, dalam bidang sirah berminat nak tulis, nak kolaborasi, nak bergabung, boleh PM insya-Allah dekat email ke, WhatsApp ke, Telegram ke boleh insya-Allah. Dan saya selepas habis PhD awal sikit, saya dapat berjalan pergi ke Mesir. Sebenarnya bukanlah berjalan. Saya pergi ke sana sebab saya nak belajar, nak mengambil iktibar daripada sirah. Saya dapat tengok Firaun. Teruknya Masya Allah. First time saya nampak dengan mata kepala sendiri Firaun tu macam mana. Dan still hidup walaupun dah 600, 700, bukan ratus, ribuan tahun yang dulu masih hidup. So inilah saya pergi setelah saya siap saya punya kajian PhD dengan mengikut timeline. Manajemen, pengurusan tu adalah dengan benda yang penting kena ada timeline awal-awal. So ini saya nak cadangkan, ini adalah tulisan para ulama yang sangat semangat, dia ada tulis. So yang ini nanti saya akan sharekan, slide ni nanti boleh buka aja, klik dia. Untuk nak baca, dia boleh bagi semangat untuk kita belajar insya-Allah. Wallahu a'lam bisawab. All the best, bitaufiq wan najah. Itulah mungkin saya kongsikan slide, kita sharing lah insya-Allah. Saya serahkan semula kepada Al-Fadil Dr. Abdul Rahman Mosli insya-Allah. Baik, terima kasih. Alhamdulillah, luar biasa sekali dokter. Ini pengalamannya agak-agak mirip dengan saya juga. Jadi kalau bila saya bagi motivate untuk student tuh, kalau saya membagi motivasi untuk mahasiswa itu selalu saya katakan kalau mau S3, doktorat itu memang harus berdarah-darah gitu ya. Makna itu betul-betul perjuangannya betul-betul luar biasa gitu ya. Jadi orang Melaka cakap nih boto-boto, kena boto-boto. Jadi kena betul-betul kita belajar bagaimana sebenarnya bisa menyelesaikan. Nah, terima kasih juga teman-teman yang sudah hadir. Ada Pak Bahrul Ilmi juga, Dr. Bahrul Ilmi nih. Terima kasih sudah hadir. Jadi mohon maaf ada sedikit ini biasa di notebook saya ini ada sedikit problem. Tapi tidak ada masalah karena tadi banyak hal yang saya sebenarnya saya banyak belajar juga daripada Dr. Tolhani terkait dengan semangat, dan saya yakin insya Allah ke hadapan akan lebih banyak lagi. Kalau di UTM ini boleh lebih cepat dapat profesor lah insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik, saya nak bagi juga kongsi kepada kawan-kawan. Saya bagi silakan teman-teman yang mau berkomentar, yang ingin diskusi terkait dengan tadi pengalamannya banyak sekali ya, dari mulai menulis tesisnya tadi pasca siswazah itu sama dengan di Indonesia ini pasca sarjana gitu ya. Jadi agak-agak beda dikit. Dan mudah-mudahan teman-teman semuanya paham, karena ke depan juga kemarin Perdana Menteri Malaysia dengan Presiden Indonesia juga sudah menyepakati nanti bahasa Indonesia akan jadi bahasa Melayu ya, Melayu Indonesia akan jadi bahasa internasional gitu ya. Jadi harus bisa juga. Tapi kenapa mungkin teman-teman ada yang mungkin bertanya kenapa harus Malaysia gitu ya. Sebenarnya nanti next time juga saya akan undang juga ada kawan dari Finland, tapi dia orang Indonesia. Kawan di Facebook itu orang Malaysia, cikgu Malaysia di Finlandia atau di New Zealand gitu ya. Finland saya rasa itu. Nah, itu banyak cerita juga tentang semangatnya gitu ya. Jadi kadang kita apalagi yang kuliah di S2 nih, kadang ya tadi mungkin ada yang menganggapnya itu sampingan gitu ya, ada yang mungkin yang penting kuliah dulu aja gitu, ke depannya itu apa gitu. Nah, tadi saya rasa mengena sekali tadi apa yang dipaparkan oleh Dr. Tolha terkait dengan ya namanya kalau kita memang belajar ya betul-betul serius gitu ya, betul-betul serius belajar gitu ya. Tadi niatnya juga insya Allah, dan saya rasa jarak juga tidak menghalangi. Terima kasih, di sini ada Ustadz Aziz Abdurrahman juga dari Bogor ini, dari Bekasi ini, jauh-jauh gitu ya. Nah, saya rasa tadi banyak sekali tips yang kita bisa contoh, kita bisa tiru ya terkait dengan manajemen untuk menulis tesis ya. Jadi kalau saya bilang tesis itu ya mudah gitu, gampang
tenang saja, gampang banget gitu ya. Kalau orang Malaysia gampang nih macam ditampar gitu ya, gampang. Sama juga macam tadi kalau seronok nih, kalau Indonesia ini seronok nih tak bagus seronok gitu ya, senang gitu ya. Masya Jadi Allah. ada seronok. Tapi tak apa, itu biasalah beda bahasa gitu. Oke, saya ajak teman-teman yang ingin langsung berkomentar, nanti silakan boleh langsung bertanya, diskusi gitu ya. Saya menggunakan handphone tadi agak sedikit gangguan di notebook saya gitu ya. Kalau yang Anda bertanya langsung ya, jadi nggak perlu nunggu ini. Silahkan yang boleh langsung open mic dan mungkin boleh menyela dari ini tidak mengurangi etika. Silahkan menyela, yang bertanya langsung saja untuk bertanya. Silahkan. Siapa dulu yang mau bertanya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, siapa? Ustaz Aziz? Iya, Ustaz. Silakan, Ustaz. Ya, Assalamualaikum, Ustaz Muhammad Talha. Ya, saya mahasiswanya Ustaz Misno, Dr. Misno di Inais Bogor. Ya, saya pribadi kalau tadi diceritakan dari Ustadz Muhammad Talha, PhD, pengalamannya ya ternyata sudah berkeluarga ketika mengambil master dan doktoral ya. Saya juga seperti itu ini. Kondisi saya sekarang usia sih masih muda ya, 30 tahun. Sudah ya. Sudah. Iya, 30 kan masih kalau yang lain-lain sebenarnya lebih senior ya, kawan-kawan di pasca sarjana Inais. Ya, Dokter Talha berapa usianya? Boleh tahu? Berapa tadi berapa? Beda sih kita dengan Ustaz Aziz. Silakan lanjut, Ustaz Aziz. Oh, Masya Allah. 30 udah beda 2 tahun berarti. Iya. Tapi saya karena mungkin terlambat ya ininya ngambil S1-nya, jadi baru selesai seperti itu dan langsung pasca. Jadi kalau yang saya ingin tanyakan seperti ini. Tadi kan kalau di Malaysia itu ada batas akhirnya ya 4 tahun maksimal. Kalau enggak nanti di DO gitu istilahnya. Drop out ya. Drop out. Iya. Kalau di Indonesia sepertinya sama, tapi saya belum tahu berapanya. Mungkin ada tipsnya ya. Jadi mungkin yang saya alami juga kan pendidikan saya tidak linear dari bahasa kemudian ke Islamic Economics seperti itu. Tapi sebelumnya saya juga pernah mengambil Islamic Economy ini juga di S1 tapi nggak selesai ya. Jadi seperti itu. Kondisi saya seperti itu, tidak linear. Jadi memang saya mengalami kesulitan ya dalam arti ketika membuat kerangka tesis itu ya ada sih kesulitan tapi alhamdulillah banyak dibantu oleh Pak Dr. Ustadz Misno ya seperti itu. Mungkin lebih kepada tipsnya ya, kalau yang tidak linear itu seperti apa Ustadz Muhammad Talha seperti itu. Jadi apakah ada pengalaman juga bagi yang tidak linear kemudian mudah untuk menyelesaikan dengan waktu yang maksimum seperti itu ya. Kita kan menginginkan kan kalau bisa tepat waktu ya. Kalau di pasca Inais itu 2 tahun. Seperti itu. Mungkin ada tipsnya dari Ustadz. Terima kasih. Jazakallah khairan. Ya, barakallahu fikum. Amin. Terima kasih Ustadz Aziz nih ya. Mungkin sebelum dijawab dokter, jadi sebenarnya hampir seluruh sistem university itu di dunia itu memang sama gitu ya. Sekarang Indonesia pun kalau kita belajar tengok di Malaysia, apalagi kita tengok kita di Europe, di Singapura gitu, itu sebenarnya hampir kebanyakan kebijakan di Indonesia ini adalah mengambil atau mencontohi daripada negara-negara lain itu. Ya, termasuk juga drop out. Jadi kalau di Indonesia ini, kalau yang master nih dokter, kalau di Europe nih macam di UK ini dia boleh dalam 1 tahun. Di Indonesia ini sekarang nih sudah sampai 1,5 tahun. Ya, jadi 1,5 tahun dalam 18 bulan dia boleh lulus, udah boleh tesis selesai 1,5 tahun 18 bulan. Kemudian actually dia yang rata-rata nih dia 2 tahun. So biasa kita ikut juga dalam 2 kali double tahun. Maknanya adalah kalau di Indonesia kalau master ini 4 tahun itu paling lama. Lewat 4 tahun berarti DO.
ya. Kemudian kalau yang doktoral juga sama, S1 pun sama, S1 juga 8 tahun. Jadi 2 kali studi 8 tahun S1, kalau tidak DO, dan itu sekarang sudah sistematis ya, sudah otomatis di PD Dikti, sehingga ya 2 tahun ya 4 tahun nggak bisa ya langsung DO. Kita kemarin ada beberapa 1-2 orang yang DO juga mau masuk lagi harus daftar lagi. Teman-teman di kampus lain juga banyak juga ini, karena tadi manajemen waktunya memang ini yang menarik. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua terkait juga dengan tadi tentang penulisan. Kami di Pasca ini memang semester 1 ini, alhamdulillah banyak teman-teman yang di semester 1 nih. Ada Pak Syukur juga semester 1, kemudian juga ada siapa nih, Pak Isnaini, kemudian juga ada Pak Izzuddin juga, ada juga Pak Mitra gitu ya. Ini yang semester 1, Pak Faisal juga, Pak Ahmad Jani, yang lain semester 2. Jadi di semester 1 ini kita sudah berikan mata kuliah metode. Assalamualaikum. Doktor, terputus ya? Suara saya dengar tak? Dengar Pak, dengar. Oh, kalau Kayaknya kita, itu iya keluar sendiri. oh kayaknya untuk Dr. Abdul Rahman Misno je lah. Okey, baik. Tak apalah, sementara dia sedang proses, kita menjawablah dulu pertanyaan sahabat kita saudara Aziz Abdul Rahman tadi. Baik, terima kasih kepada pertanyaan. Kalau ikutkan, satu benda yang hebat tu orang yang bertukar linear kan, daripada bidang lain lompat ke bidang lain. Kalau di tempat saya belajar sini, ada seorang teman saya. Dia daripada bidang sains. Kalau di Johor, di UTM boleh lompat. Dia bidang sains, degree ataupun S1 dia sains, kemudian dia best student. Dia buat fast track. Fast track ni dia skip S2, tak perlu ambil S2, dia terus S3. Dia sambung S3 tapi dia buat PhD di dalam bidang tahfiz, hafazan Al-Quran. Sains, tadi awal-awal belajar sains. Sains ni teknologi lah. Sains, kemudian dia pergi kepada bidang tahfiz. Benda yang sangat jauh. Tapi saya tengok dia cepat bangun, cepat bangkit. Sebabnya sudah masuk doktor. Oke, tak apa, langsung lanjut dokter. Sorry. Okay. Antara sebab dia boleh cepat lompat, satu dia ada tim Ustaz Aziz. Dia kenal saya, kemudian saya kenalkan dengan kawan-kawan. So dia pun dengan cepatnya dia dapat belajar macam mana nak menulis, macam mana nak tulis tesis. Kalau S1 kita tak biasa dengan tesis punya cara tulis S1. Bila masuk S2, S3 baru kita akan bertemu dengan tesis yang panjang lah, 300 muka surat, baru kita tahu. Kalau di Malaysia begitu. So nak ceritanya dia ada suasana, dia ada grup yang menyebabkan dia saling support dan dia cepat berdikari. Itu pertama. Kedua, kita kena ada pilot thesis. Pilot thesis ni contoh kita nak buat tajuk tentang pendidikan Islam. Kita carilah dekat internet. Kita cari dekat internet ataupun dekat library perpustakaan. Dekat perpustakaan ada pendidikan bahasa Melayu. Pendidikan bahasa Arab. Tak apa, ambil je. Kita boleh tengok metodologi dia. Macam mana dia analisis bab 4. Macam mana dia buat objektif pada bab 1. Bila kita tengok, sebenarnya kita boleh ambil banyak sebenarnya. Ustaz Aziz, maknanya kita kena ada rujukan tesis yang kita sedang buat tajuk tu sekarang. Misalnya tadi Ustaz Aziz ada kata buat dalam bidang ekonomi ataupun ekonomi Islam. Sekarang ni macam-macam ada. Ekonomi Islam apa? Wakaf contohnya. So kita tengok ekonomi Islam dalam bidang muamalah. Ekonomi Islam dalam zakat contoh. Kita ambil sikit-sikit tesis tu, tengok kenakan dengan kita punya kajian. Bila kita berjaya buat macam tu, kita ada contoh tesis, insya-Allah dia akan bantu kita untuk nak dapat banyak cara, idea macam mana kita nak siapkan PhD kita. Dan yang terpenting sekali adalah memang kita kena ada planning lah. Planning. Bila kita ni terikat dengan usia. Kalau di Malaysia, orang yang paling tua sekali dapat sertifikat graduate umur 83 tahun.
Siapa umur 83? Dekat Malaysia ada. Dia daripada OUM. Kemudian kita ada pensyarah, dia bukan pensyarah, dia adalah orang politik lah dulu. Dia dapat konvo umur 79 tahun, PhD, S3. Dia dapat habiskan. Usia dah tua tapi dia boleh. Maknanya kalau kita dah mula, habiskan. Bila kita nak berhenti, tengok belakang. Ada anak-anak kita yang tengok kita, ayah ni contoh ni, kalau ayah tak siap ni, siaplah ayah. Betul. Jadi setiap kali rasa macam nak putus asa, tengoklah belakang. Anak, isteri dah bertahan dah untuk kita. Waktu awal-awal dulu dah macam-macam dia bantu. Siapkan. Siapkan. Itulah maksudnya kena ada timeline. Kena juga letak timeline. Kalau tak ada planning, sekarang ni tulis. Saya walaupun ni nak share ni, saya buat timeline macam mana nak bagi kuliah ataupun sharing petang ni. Maknanya kita kena buat macam mana pun, dah jadi dosen ke, jadi Perdana Menteri, Presiden, Bapak ke, kena ada timeline untuk nak boleh siap. Wallahualam. Oke, terima kasih Dr. Tulha, luar biasa sekali. Tadi sorry terputus sedikit. Tadi saya jawab pasal di INAIS ini, di Syahid ini memang kita bagi mata kuliah atau subjek riset metodologi itu memang di first semester. Ya, di semester pertama. Maknanya supaya mahasiswa itu boleh menyiapkan lebih lama dalam tesis masternya itu. Nah, tadi juga saya mungkin menjawab juga Ustadz Aziz. Jadi terkait dengan apa tadi disebut dengan linearitas, linear. Nah, banyak sangat. Memang kadang orang itu berpikir ini juga, kalau ya kita boleh kritik juga bahwa linearitas itu ternyata ya bentuk dari sebenarnya tidak Islami juga gitu. Kenapa? Karena ulama-ulama dahulu itu mereka expert di berbagai bidang. Nah, kebetulan Dr. Talha, Dr. Ustadz Aziz ini sedang menulis tesis tentang pemikiran daripada Ibnu Taimiyah tentang iktisad, tentang ekonomi. Jadi linearitas Ustadz Aziz dan semuanya juga teman-teman semuanya, sekarang itu justru kalau kita mau jadi dosen, itu linearitas itu dimaknai berbeda. Ya, linear itu adalah ketika ya ijazah terakhir itu sama dengan subjek, sama dengan mata kuliah yang kita ajar, plus ditambah dengan publikasi, tulisan jurnal, buku, makalah yang sama dengan bidang yang kita akhir dari ijazah tersebut. Sehingga kalau dikatakan S1 bahasa kemudian S2 ekonomi tidak linear, itu sebenarnya bukan seperti itu. Justru bahasa dia adalah tools, ya. Language is tool for the science gitu ya. Jadi bahasa itu dia alat, ilmu alat ya. Kalau hanya ilmu alat saja oke, bisa juga, tapi ketika ilmu alat itu kemudian digunakan untuk sains yang lain, misalnya Islamic economic, itu akan semakin bagus gitu ya. Nah, sekarang ini kalau menjadi dosen memang yang dilihat itu bukan linearitasnya tapi ijazah terakhirnya. Ada teman juga di Bogor sini, dia S1 itu bahasa Arab. Kemudian S2-nya itu di ekonomi Islam, tapi masih MH. Ya, master hukum Islam, tapi di ekonomi sebenarnya. Nah, S3-nya dia ngambil di pendidikan karena waktu itu mungkin karena keperluan untuk dosen. Tapi ternyata karena dia sertifikasinya itu S2-nya itu di ekonomi, di hukum gitu ya, hukum ekonomi, akhirnya ya S3-nya itu seperti tidak dipakai ya. Bahkan ketika akreditasi ya malah nggak dipakai, malah tidak boleh dipakai karena ijazah terakhirnya gitu. Nah, itu pun kalau hanya jadi dosen, tapi sangat naif sekali ketika kita belajar hanya pengen jadi dosen karena ilmu pengetahuan apalagi dalam Islam itu terlalu luas gitu ya, terlalu luas. Expert kita itu harus banyak, walaupun nanti kalau ya terbentur dengan istilahnya itu aturan ya sudah, kalau mamanya dosen mau ngajar di mana nih, nanti tinggal ngambil dari dosen mata kuliah ijazah terakhir, termasuk juga publikasi. Oke, Ustadz Aziz nih, jadi jangan khawatir, justru ulama-ulama itu mereka sangat expert, generalis ya di berbagai bidang. Ibnu Taimiyah ya ahli dalam akidah, ahli dalam syariah, ya dalam falsafah pun beliau sangat kuat ya. Kemudian juga bidang-bidang yang lain sangat banyak. Oh, ini kayaknya banyak yang nanya nih. Pak Syukur mau nanya kayaknya nih. Silakan Pak Syukur nih, ingin berkomentar. Kita masih ada waktu sekitar ya sedikit lagi, 10 menitan lagi. Silakan Pak Syukur. Baik, terima kasih. Ini sangat inspiratif ya bagi saya. Iya, ini luar biasa, ini inspiration. Kenapa ya?
saya semangat aja melihatnya. Artinya yang muda-muda sudah pada S3, profesor. Kalau saya emang baru belajar. Tapi semangat saya sebenarnya dari lulus SMA sih udah semangat belajar. Buat video rajin nih Pak Syukur nih, semangat. Oke, lanjut Pak Syukur. Saya semangat lagi setelah ketemu Dokter Misno terus terang. Ya, ketika orang sudah, saya sebelumnya sudah bukan bergairah belajar, tapi nggak bergairah untuk mengambil gelar gitu. Jadi saya baca-baca sih, Masya Allah. baca-baca hobi. Tapi sebelumnya saya otodidak, ya. Termasuk bahasa Inggris saya tuh otodidak juga. Luar biasa. Nah itu di sini ada, saya lihat study hard-nya luar biasa. Tadi Dr. Muhammad Toha itu juga ini, jadi saya jadi tahu juga nih cara mencari kawan. Nah ini juga saya baru tahu nih, ternyata kita harus punya kawan yang punya inspirasi ya, untuk sparring partner itu perlu ternyata. Jadi saya baru tahu. Terus yang ketiga untuk masalah yang pendidikan saya juga terinspirasi juga, jadi nggak putus asa. Emang saya nggak pernah putus asa. Jadi tambah semangat ya Pak Syukur ya. Umur 60 tahun juga masih ada yang untuk mendapatkan gelar S3. Artinya iyalah, masih penting bagi saya adalah belajarnya. Kalau gelar, iyalah. kalau enggak, paling tidak ya ini saya terinspirasi untuk belajar aja terus. Jadi kan ulubul ilma minal mahdi ilallah. Tentulah itu mulai dari buayan hingga ke liang lah. Itu saya rasa Nabi sudah mengajarkan. Nah, ini salah satu dengan kondisi webinar seperti ini bisa meningkatkan semangat untuk saya pribadi. Nah terus bagi saya juga mau bertanya kepada Dr. Muhammad Toha, seusia saya masih ada kesempatan nggak untuk berkiprah di bidang pendidikan? Oke, silakan. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Syukur langsung nih Pak Toha nih. Jadi apakah pendidikan itu, dunia pendidikan itu hanya untuk yang muda saja gitu kan? Silakan. Baik, terima kasih Pak Syukur. Selamat akan datang kita panggil doktor, profesor dah insya-Allah. Amin. Prof Syukur nanti insyaallah nih. Insya-Allah. Kalau di Malaysia sebenarnya kalau saya boleh kongsi, kalau di Malaysia ya, di Indonesia saya rasa teman di sana mungkin lebih arif keadaan di sana. Kalau di Malaysia sehingga hari ini yang menjadi pakar rujuk dalam bidang pendidikan Islam yang ada doktor boleh kira pakai tangan. Maknanya ada dalam 10 orang sahaja, sikit sangat. Dalam bidang pendidikan Islam yang boleh jadi tempat rujuk. Yang mungkin ada doktor tu ramailah, tapi mereka ni mengajar kat sekolah yang tidak menjadi rujukan kepada masyarakat lah. Dia orang habis macam tu. Tapi dalam bidang saya, contoh saya ambil bidang pendidikan Islam dan sirah, kalau di Malaysia ni ada 3 orang sahaja. So maknanya sebenarnya kalau di Malaysia memang memerlukan lagi orang yang ambil S3. S3 sangat sedikit lagi jumlahnya, dan memang government, kerajaan Malaysia memang menggalakkan hatta teman-teman daripada Nusantara untuk nak sambung belajar di Malaysia. Kalau siapa nak sambung di UTM, saya boleh untuk nak jadi supervisor dia. Ya boleh tuh. Terbuka di UTM itu nanti gelarnya bukan doktor sebenarnya tapi PhD. Ada kawan juga daripada Singapura, ada 2 orang. Tadi satu Dr. Ihsan Muhyiddin, satu lagi ada Ustazah Nola tuh. Beliau actually dua-duanya tuh orang Indonesia, kemudian menikah dengan orang Singapura, kemudian ya kuliah lagi S2 di UTM, S3-nya pun di UTM. Itu. Jadi teman-teman boleh nih ke sana insyaallah gitu ya. Apa nih syaratnya nih dokter nih, kira-kira nih kalau ke sana nih, kalau nak masuk ke PhD nih apa saja syaratnya nih kalau ke sana nih? Dulu rasanya Dr. Abdurrahman Misno juga bekas alumni di UTM kan? Bukan. Tapi saya bantu tesis di UTM. Oh, okey. Baik. Syarat nak sambung belajar S2 ataupun S3 di UTM di Malaysia adalah syarat dia tekad nak belajar. Sebab ada semangat ya. Semangat sebab kita faham kalau belajar di Malaysia ataupun kita akan belajar di luar negara, yuran biasanya memang akan mahal sekali ganda. Contoh rakyat Malaysia 5,000,
tak sampai. Rakyat Malaysia 2,000, Indonesia kena bayar 5,000, mahal sikit. Pasport semua tak ada masalah. Kalau kita belajar, automatik pasport kita boleh dapat tempat. Tapi di UTM, sebab UTM ni antara research university. Di Malaysia ada 7 universiti yang berdiri sendiri. Berdiri sendiri ni maksudnya kerajaan tak bagi semua duit. Kita kena cari duit sendiri. UTM ni dipanggil research university. Nak cerita dia, duit dia ada banyak juga. Grant tu ada. So scholarship ada untuk student international, ada sebenarnya. Siapa yang berminat, tekad, sambunglah di UTM dan kita boleh bagi ruang-ruang untuk nak dia buat dengan ada scholarship, insyaAllah. Oke, insya Allah nanti minimum kita bukan sambung, tapi insya Allah kita nanti ada program untuk student trip. Nanti insya Allah lepas dari MIC di Singapura nih, kita boleh mampir ke GB, ke Johor Bahru, ke UTM, insya Allah untuk jumpa dengan Dr. Muhammad Tolha, insya Allah. Boleh, insya Allah. Insya Allah nanti kita buat program untuk kita boleh bagi di sana, share macam internasional. Sebenarnya saya pernah ya lebih 5 kali lah ke UTM. 1 kali ada internasional untuk yang postgraduate seminar itu conference ya. Yang postgraduate conference saya ikut juga sana. Kebetulan juga lepas itu juga ada program juga ya lumayan lah, termasuk juga ke UKM juga. Last sekali ke UM, kalau ke UM ini dah ada 3 kali. Ada kita dengan Sunan Gunung Jati itu kan. Jadi ramai kawan lah sana. Sekarang ini yang dekat juga dengan Dr. Azhar Ja'far daripada UCYP, kita program juga dengan Dr. Sabri, dah profesor sekarang di UTM Melaka, itu juga dekat juga. Dengan bantu juga kawan di Insaniah, dulu Insaniah tuh. Saya pernah di sana kalau di Kedah tuh, di Insaniah, Jamiatul Insaniah. Itu insya Allah sampai ke USM. Ada juga kawan-kawan di ISDEP sana, ada Dr. Sukri Hanafi. Dan jadi prof saya sekarang tuh. Jadi banyak lah. Jadi insya Allah teman-teman jangan khawatir. Cuman tadi memang dari sisi quality kita boleh akui lah bahwa sistemnya memang lebih detail gitu, sehingga kalau yang di Indonesia kita harus banyak belajar, terutama tadi dari publikasinya, penulisannya. Jadi kalau yang mau jadi dosen gitu ya, tadi Pak Syukur dan yang lainnya ya dari sekarang belajar nulis ya. Saya selalu sampaikan di kelas bahwa seorang magister bisa menulis dan bisa berbicara. Itu 2 saja dilatih, insya Allah kehadapan akan lebih banyak yang opportunity, kesempatan yang banyak. Termasuk tadi kita harus ikut berbagai program ya. Kita tadi ada daripada ini juga daripada Triple IT juga ada program juga, conference juga, yaitu mungkin insya Allah kita boleh kongsi juga. Baik, dah habis masanya. Terima kasih banyak, luar biasa sekali dokter. Mungkin boleh bagi closing remark, motivation, high motivation gitu ya, untuk kita semuanya agar tetap semangat belajar. Minal mahdi ila lahdi, kata Pak Syukur nih. Tafadhal, silahkan. Masya Allah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kita telah masuk dalam bulan yang sangat keberkatan, doa Allah mendengar. Kita dah masuk Ramadan, kemudian kita buat majlis ni dalam bulan Ramadan. Ni celah-celah nak berbuka puasa. Selepas asar, dia adalah waktu yang sangat peluang mustajab doa. Dan kita ambillah peluang ni, kita nak belajar kerana Allah. Kita hadir dalam kelas ni pun, kuliah ni pun tak ada siapa-siapa pun suruh. Kita yang tekan sendiri. InsyaAllah kerana Allah. Disebabkan kita banyak buat kerana Allah, kita harapkanlah mudah-mudahan. Walaupun ada waktu yang sekejap kita ikhlas, walaupun ada dalam kalangan kita ni adalah seorang dua yang ikhlas kerana Allah, mudah-mudahan hanya asbab mereka yang ikhlas inilah Allah bantu dan pandu kita untuk nak mencari redha Allah dalam proses kita belajar ni sampai siap, insya-Allah. Sampai siap. Sebab itu bila kita dah mula kan masing-masing buat S2, S3, Magister, PhD ni dah mula, habiskanlah. Sikit lagi tu, tak jauh dah. Jadi macam kura-kura Kura-kura dia slow perlahan, tapi dia dah mula. Tapi akhirnya dia yang potong arnab. Kan ada cerita dulu kan, yang kita kecil-kecil. Betul. Tapi nak ceritanya dia sampai dulu. Tak kisah kita mungkin tak tahu banyak, kita dah berusia, memori pun mungkin tak kuat sangat seperti zaman muda. Belajar ni Allah yang pilih, Allah gerakkan kita.
Dalam ramai-ramai satu rakyat Indonesia ada berapa juta tu, Allah pilih 20 orang ni je dalam sesi ni. Oh, Tuhan. Maknanya memang Allah tahu kita ni orang terpilih dan kita ni mampu dan kita layak untuk nak siap sampai habis. Biiznillah, insya-Allah. Kita mula kerana Allah, Allah akan habiskan perjalanan kita ni sampai habis, insya-Allah. Wallahu a'lam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terima kasih dokter. Sebenarnya masih banyak yang mau diskusi ini, tapi karena waktu terbatas dan ini masuk waktu afdoliyah untuk berdoa sebelum iftar. Jazakumullah khairan sekali lagi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita semuanya. Nanti Ustadz Aziz kalau ingin komunikasi dengan Dr. Tolha karena beliau memang expert di bidang pendidikan ya. Kemudian yang lain juga Pak Syukur juga, Dr. Bahrul Ilmi juga dan yang lainnya ya, insya Allah kita boleh ini kongsi lagi ke hadapan dalam program-program yang lainnya. Jazakumullah khairan. Kita tutup dengan hamdalah dan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, jazakallah khairan. Matur nuwun. Sami-sami, kita jumpa lagi insyaallah. Nanti datang ke Indonesia ya.